hayallerine kapılmışsın. Bu yüzden de bütün gece uyumaktasın. Ağlayıp dinliyorsun. Hiç olmazsa seher vakti uyan da Allah'ı zikret. Geceleyin de seher vakti uyuyup kalmayanlar, günün birinde ansızın o hakikat hazinesine kavuşmuşlardır. Ey altın sevdasına kapılan, ey dünya nimetlerine aşık olur, ağlayıp dinleyen de ol. Ölüm gelmeyecek, kapıyı çalmayacak mı sanıyorsun? Düşün ki sen sayıyla verilen nefeslerini bitirmek. Acayip bir nur gördü. Yakup canla, gönülle gecenin karanlık saçlarını yurt edildi de sonunda oğlunun yanağını saçını öptü. Fakat maksat hak idi. Oğul bahaneydi. Hiçbir peygamberin canı bir insana aşık olmaz. O Halil'in soyundandır. Batıla meyletmez. Fani olan, maddeye mahkum olan şey onun gözüne diken kesilir. इनका इमाम है और ये वो जगह जहाँ पे मौलाना रूमी की टीचिंग्स दी जाती हैं। ये इमाम अभी खुतबा देंगे। This is really awesome.